Ndagutera indeki iwanyu ndonga amahera. Karenzo. Sa. Gute? Ni sawa. Umeze neza? Ego, ndashima. Ego. Urashima? Ego. Okay. Narindi ntunganirize. Sa. Narindi ntunganirize. Ibiki, mutama? Ega navyibagiye. Ntunganiriza. Uyu munsi itariki zingahe? Oh. Moto. Usiga wari bagiye na calendrier? Yo, nayo mfise. Eh? Muta, nukuri umbabarire, umbabarire kandi ndagutakambiye. Umugore wanje yagiye kuzana amahera, uno munsi ndaza ndayakuzanira imuhira. Urazi uguma wivugisha nyine no munsi urondera ibintu uguma umpenda. Mbe urazi kugira ngo dushinge inzu ingene tuba twaranganye? Mutama, ndakizi ico kintu, ndakizi. Yirabe kugira ngo ihere hasi uyishikane hariya hejuru no ku mabati ngo ba mukaza rero mushika rero muryama mu burazi ibumba naryo niko sigaye rizimba itafari kugira ngo irinde rishika ngaho i Bujumbura. Kubwiye uno munsi umugore wanje yagiye kuzana amahera, ndaguhera amezi 3. Muraza mwibadika. Amezi mubaze. 3. Mutazi ingene Uzoca ndaguha twayubatse. ya mezi 4 kubera ko zigukurikira ntuzinkurikirane ngaho imuhira. Umeranya ngahe? Amezi 3. Gusa uno munsi nyene ndakuzanira amezi 4 kubera ukwezi gukurikira ntuzipfume utakaza itike yiwawe, nzoca ndayakuza jeje nyene amezi 4. Urazi we tugisezerana yuko kuri iyi nzu wavuze yuko utazigera uncereza. Rero uraza ufata amanyeri, uraza ugashinga n'ubwanwa ngahaye ngo mu nzu yanje ushika. Vyashitse, urambabarira, ariko je nabikubwiye uno munsi amahera yawe narara. Umviza ndakubwire Karenzo, nimba ari Karenzo. We ntagaruka amara ntayasanza, ndafata ndakurenze, ndaguterure, ndaguterure, ndakurenze iyi nzu. Numva. Nitwa Karenzo. Ego. Karenzo rero ni ukuvuga urenze ku byo twavuganye, ndakurenza inzu, ndayikurenze, cyo mfate ndayaguhebere yose. Ego, nta kibazo, ah uje ndakuzanira. Ngaha muza, ngaha mushinga ubwanwa, muze. Nabyo. Mutazi. Uno munsi nyene. Ubwo nta muntu yoba ari ngaha. Yaraba. Eh? Nta muntu ahari. Reka Nta we. muntu ahari. Reka we, sinja ndakwizeye. Mutanu uno munsi noti ndayikuzanira. Sanga. Eh. Sanga. Umugoroba nka saa 11. Ndakurenza inzu. Sawa na. Wirahire nsanga utayafise. Reka hamwe mwamwibaza yuko twe tuba turiko. Ndakuzanira. Shenzi. Ndakuzanira sawa ku mugoroba uraronka. Oya, nta na kimwe, chérie, nta na kimwe hama chérie, je ndagiye rero. Uja? Eh, njya kwa gasupari gufata rimwe cyangwa abiri. Aho sha. Yego. We numva ni sawa, cakemutse. None ko wumva ugiye gufata rimwe canke abiri, mbese mfungura? Wewe uraha imyemburi. Kweri wamenyereye ration y'imyembe imisi yose. No. We wibaza ko ari imyembe ntwaririje, wibaza ko ntwari Narateye. ntanda mfise. Yumviriza. Bongo umunzani imyembe ngo nakubwiye ko ariyo ntwaririje. Amafaranga nje gusuma nteke nje. Narateye ivoka, ikigazi, imyembe, uraha urye ufungure, je nusigire oya. Kandi je ndagiye, hama mfise 5 gusa byo kunywa, nta bindi. Kandi kiza niyaza umubwira nsange kwa Karori. Kandi uri sérieux? Wari uzi ko je ndakubesha? Ansange kwa Karori tunywe, mfise ibi 5, sinobiguhura bizi. Chéri, mpa amafaranga yo gusuma. Nakubwiye n'amahera nifitiye ba. Amafaranga yo gusuma imisi yose mu mpenda, kubera ko udashaka kumangura nje. Nakubwiye n'amahera nifitiye ba, reka kumwe mfise 5 Ivyo byo kunywa. 5 rero turabigabura. Ah, Utwara 2000 nanjye ntwaye 2000. Ndakuniga. Niga none ubundi ntunyishe. Na, je nahejeje nuko nyene. Niwanyishe ubundi ho etu abandi baragenda bakarongwa natari je nagiye mperekeje abandi. Mana yanjye, ne nk'ubu nza kurya iki? Ndaburare nze kubwirwa aca mbwira ngo imyembe. Ari nyumviriza, ariko ndari nibagiye nyine nzovuye ngaha, namubwiye ko saa 11 ndamuzanira amahera, ndamutwarira amahera yiwiwe. Ejo niyagaruka kansheta, nzoca ndakumena umutwe. Mbega umubeshi! Niwe ko komeze gutyo wewe nje ntekera ibyo nje nigiye, araja ngaha akabesha, araja ngaha akanyima indya. None uwo mugabo amaze iki? Nimba nari impumyi nanje kugira ndamuze ko data sinzi ico nari namurondeye. Anguye aza aranyikisha inzara ukamengo. Ese ndumu. Oya, Bless, Karibu chéri. Umeze bo? Meze fresh. Ndumva uroroshe. None gashami hakoroha gute ari inzara yigendera gusa? Eh? None hakoroha gute ari inzara? Oya, ahubwo narinze kurobeza. Urobeye? Ku byo waraje. Urobeza bijya aho bitabeze. Naburaye. Reka kwivugisha sahu. Ubagiye atanarasiyo ansigiye. Canke ciza mufitanye gahunda ko asambwiye ngo ngiye kukubwira ngo hagiye. Agiye he? Ambwira ko afise inoti ya 5 yonyene. Ehe. Bamwe icupa ngo rimwe canke amacupa ngo abiri. None Bavuganye. None aho ushaka kumbwira yuko yoba agiye kuboregwa atagutsigiye n'1000. Tugiwe n'ahandi ndafise ingorane. Ni ukuri impanuro wama umuha iminsi yose. Nimba afise umugongo nk'uw'imbata niyo idafata amazi. Umviriza rero. Umviriza rero. Jewe nta kuntu iminsi yose nzokwama ndagusumira kandi utari umugore wanje nawe aguma yatwara he mu kabari. Nziza bigende gute? Ni ukuri umugenzi wiwe. Erega umugenzi ubona mu magogo. None ubona je nzoshobora kurongora umugore ahama yemere ko nzoze natanga ration iwawe? Ahubwo rero ico mbona, uwo mugore simbona impamvu uwo murongora. Wopfa unyitwarira. Kandi uri umugore w'umugenzi. N'umugore w'umugenzi bisigwe ko none naje kugogorera muri ino nzu nzopfire muri ino nzu nicwe n'inzara, ngume mparura amabati, mparura imigongo y'amabati, mparura ngo rimwe, abiri, atatu. Pfuma unyitwarira, jewe akazi ndagashoboye. Sha, hariho abantu baronka ngo nabuze warayi kandi barawe. Sogokuru yama yancira umugani: "Mwana wanje, burya rero uwubuze umugore aho aba abuze itungo." Urumva? Wavyemeye? Jewe umugore nkawe nomugisha. Ni ukuri nanjye niba uvyemeye, nta kintu na kimwe ntwara muri ino nzu. Byose ashaka agumane, kuko nta n'igitenge, nta n'iki yabwanguwe. Nico nambara iki, nico navanye muhira. Tugende muhira. Umugore nka wewe, mbe urazi ko kano kayoba ufise, urazi umugabo wo kugutagatisha wimvira ngo wosa gute? Kubivuga ntabyo arabona. Leo naoa kabisa, mama yangu. Karenzi, Karenzi, ndakubonyemo Imana, ndakubonye Imana kweri, Karenzi. Sha dahwa, je nigire man. Ndahwe, ndahwe. Iyo wari uzi inkuru ndakuzanira, wari kumbwira ngo ndahwe. Ejo wewe twabihegeye, twabisojejeje, none ushaka kwiki? Kandi jya niburiye umugore, reka kunkuruga mu mutwe. Yo mpore mugenzi, umugore wawe yaraye kwa Ciza. Yajyanye? Kwa Ciza. Kiza umugenzi wanjye? Umugenzi wawe. Erega umugenzi mwiza ni uhagarara hagati y'umurima akawugucungira, arazi gucunga kweli. Mani, sawa. Sawa, urabimbwiye. Ebana, nabikubwiye, ni uko nyene, ni uko nyene. Urakoze. Aho usubiye inyuma. Ngiye kumwirabira jeje uno munsi. Ego. Arapfa umuntu. Arapfa umuntu. Ugende neza shaho nanje. Rero chéri, we nakubwiye ati uza gucagura impuzu yose wipfuza. Ego, nacagure, cagura neza. Ipantaro. Nacagure. Ibi. Nacagure. None kiza, ivyo nivyo twumvikanye? Kumvikanye? Eh, uri umugenzi canke? Jewe? Eh. Uri benda hamwe. Ya jena we cha kandi ngene ndagutwaye, ngene ndamutwaye. Utwaye nde? Umugore wanje. Inde? Uyu ni umugabo wawe? Je ntawe nzi. Reka kwivugisha uko, reka je ndagukunda. Umva chéri, urazi ibyo nagukoreye. Ah, ndekera umugore nibiki, ndekera umugore nibiki. Nyumviriza, urazi ko nagukorereye nabi. Ni ukuri je ndapfukamye, shaka dusubirane mu nzu, kandi icyo ushaka cyose nzoguha n'amahera nanje ndayakuzaniye, kandi amahera menshi, chéri. Niyo kwa mundazi inzara. Sinzosubira kandi, chéri, kuko urazi inzara. Oya, sishaka rero. Akera basi amahera uce wifatira, chéri, ayo yose nayo iwawe. Ngenda yatwaye nayo iminsi narayubuze. Tugende rero. Uya nayo iminsi narayubuze. Sha ngenda ndagutahanye imuhira, kuba sinokwe uyu mugabo n'umurozi. Umviriza, Selemani. Wewe umugore wawe natanze ration kangahe mu rugo rwawe? Nkiri umusore, sibyo? Nawe uri umugabo kandi. Ndayagusubiza, ndayagusubiza. Usubiza iki? Usubiza iki? Chéri, n'amahera y'inzu namaze kuyariha, n'amahera y'inzu yamusubiza chéri. Mani, ndekera umugore. Umugore akiri iwawe nta gaciro wigeze umuha. Barakuzi wowe, barakuzi. Iki? Ndekera umugore. Ndagukubita. Kiza, ndekera umugore. Oya, nimubivuge Ndekera je. umugore, Nimundeke ibi. mumveko. Iwawe. Ariko ingene waguma undaza. Nyumviriza, ubususu. iwawe. Ndaguhonda. Urazwi wowe. Yarangaburira uyu, yarangaburira. Ndaguhonda. Iwabo iwanyu Ibiki? ntibamuzi. Eh? Chéri, je ndagutahukana wazi. Ubwire utahukana. Okay, guma ngaho rero. Eh, Nibiki? Nibiki? Uterura. Nibiki? Ndanse. Ni gwawe, ni gwanje. Vyanditseho. Reka shenge na shopping iri impuzu nyambare. Nanjye ndagushopingira uno munsi nyene, chéri. Mungu, mbiriza, jewe umugore wawe namuraranye ijoro ryose kandi. Ikibazo kwanza. Kandi rero mbiriza, nibiki? Kwanza, chéri. Ndeke. None mbwira mungabure nko None nibiki? kubiri. Vuga rero. Eh. Vuga ubu ndamufashe. Iki? Vuga rero. Iki? Namutwaye. Utwara nde? Utwara nde? None mushaka Mama yangu mungabure nawe nko utwara, kungana, nibiki? nawe ushaka Murekure. mungabure mu kungana. Murekure, nibiki? Aho nyene. Ehe. Wasenya vitu gani? Eh. Ni vitu gani? Umbiliza bro, uno mutipe. Wewe kuya kwanza. Eh. Ah, man, man, Kura ndekera. kwanza Nimundekere hapa, umugore. Nibiki? Ndamera. None mugabo, nibiki? Nibiki? Namuhaye 10,000 ejo. Yo, wumvise umugore we ko ari ndayambaye. Sana ikibazo, je ndamwitwarira. Wewe. Nimundekere. Ewa. Nimundekere umugore. None wewe eriko yo. Reka tumubaze. Eh. We nimba ari yanje, nimba ari Nadine, sinzi. Urumva nta zina najyaze. Yarambeshe izina. None waramuhaye amahera? Ngende yamusubiza basi. Eh, wumvi. Ukamusubiza mu mahera naguhaye, nje ndakuniga. We kwanza urinde. Eh. Nawe urinde. Uyu yari umugabo wiwe. None hano byumva. Nanjye nari umugenzi wiwe. Zana impapuro za mariage basi. Ehe, wumvi. None turazigenda, turazigenda. Mani, umugore wawe ni ndayambaye, ndamuhevye. Sigara ndi. Oya, nahevye. Eh. Guma hamwe. Ndakwica. Eh, subira, raba umugore baramutwaye, subira. Nikinde, umugore wawe ni ndaya. Agiye kuri hadimi. Ndaza kubivuga kwa Agiye kuri hadimi. Ndaza kubivuga kwa mama wawe. Inde. Ihangane. None wowe ufata umugore ukamuraza inzara. Uwahuye wese akamwaka 10,000. Uwahuye wese akamuhaka 10,000. Wo gutanga ration si ingorane. Isi ni jaribu. Eh. Reka mbere nirira It was at this kemba. moment that he knew. He fucked up. Mani, uramutwaye. Kandi ari sérieux.